Шагьдагъдиз дегь чӀаварилай Гъуцар сув, Аллагьрин дагъ лугьуда лезгийри. Гъуц диндиз икрам ийизвай чахъ дегь чӀавара 30-далай гзаф гъуц авай. Абур фад-фад Гъуцар сува кӀватӀ жедай. Гагь-гагь цавай лацда, яни лув гудай гимида аваз чилел эвичӀдай лугьуда. Гьавиляй и чкадиз Лацан, Лацар лугьудай. Шагьдагъдал кьин кьада. Адавай кьегьалвилерни викӀегьвал чирда лезгийри. Шагьдагъ рам авун Меккедиз финив сад къада садбуру. Гьар йисуз цӀудралди инсанар дагълариз акъахда. И кар чазни несиб хьана. Самур тӀвар алай экспедициядин альпинистар Шагьдагъдиз рекье гьатна. КцӀар вацӀун чапла кьеряй тӀуз, муьжуьд сятда ара датӀана Шагьдагъ галайни физва чун. Дагъдин цуькверин иервили абурун атирди кьил элкъуьрзава чи. Кьуларин гьайбатлувили гьейранарзава чун. И вацӀ Базардуьздин, Базарюртдин ва Шагьдагъдин цӀразвай муркари арадиз гъанвайди я. Исятда чна КцӀар вацӀ лугьузвай адан тӀвар дегь чӀавара Кас вацӀ тир. Ина Ксар пел, Ксар дагъ, Ксар тул лугьудай чкаяр ава. Ибур Кавказдин Албанияда яшамиш хьайи чи кас тайифадин герер я. Уьнуьгъ дередин бязи хуьрерин жемятри, иллаки кузунвийри, КцӀар вацӀуз гилани Касар вацӀ, КцӀариз Касар лугьуда. Тарихдин чешмейри ва халкьдин метин эсерри КцӀар тӀвар кас тайифадин тӀварцихъ галаз алакъалу тирди тестикьарзава. Халкьдин са манида лугьузва: Кас дагъдилай къарагъай гар, Кас гьуьлуьвди агакьдатӀа, чил хуьх лагьай чӀехи гъуцар чалай кӀвал хуьз алахъдатӀа. Кьакьанри руьгь кутада инсанрихъ. Такабурлу ийида абур. Инра гьавадиз ихтибар авайди туш. Садни аквада ваз циф атана, марф къвана. Селлери, харари гьат кьада инсанриз. Чи бахтунай гьава хъсан тир. Анжах дагъдин ракъини цӀаю хьиз алугарзавай. Шагьдагъдин виридалайни чӀехи и чарчардин тӀвар Гургур я. Адан патав пунаяр яна, иервилери килигун патал рекье гьатзава чун. Им стӀалрикай тӀебиатди туькӀуьрнавай перде я. КьуьчӀ агъуз килигайла, кьил элкъвезва чи. Пакаман яралай рекье гьатзава чун. Экспедициядиз регьбервал гузвай Илгар кукӀушдал 12 гъилер акьахнава. ТӀебиатдал ашукь тир и инсандиз хайи чилин гьар кам, дере хуралай чида. Азима Илкъаран паб я. И викӀегь дишегьли кьвед лагьай гъилер я Шагьдагъдин кукӀушдал акьахиз. Оки клиникадин духтур Низами лагьайтӀа, Шагьдагъдал ругуд лагьай гъилер я акьахиз. Лацарин хуьряй тир Зейналан викӀегьвилел чун вири мягьтел хьанвай. Кьакьан чархарал КцӀар ЦӀарин майдандал хьиз къекъведай. Чна вил мичӀна ахъайдалди, дагъдин пелез акъатдай ам. Эхь, гелер ку. Къене балкӀанди гелер алай, балкӀандал алаз акьахна Несимида. Вазан икьван викӀегь инсанар авайди хьи. Райондин чилерин вадакай кьуд пай дагълар я. Азербайжандин виридалайни кьакьан дагъдин гирвеяр тир Базардуьзуь, Шагьдагъ, ТӀурфандагъ, Базарюрт, Ярудагъ, Гирве, Несимдагъ КцӀар райондин чилерал ала. И дагъларин 20-дан кьакьанвал 4000 метрдилай виниз я. И гирвейра муркар чӀехи сар хьтин дегь чӀаварилай мурка тухунвай аламатдин чкаяр ава. Четин рехъ тир им. Сабур, викӀегьвал тӀалабзавайди я инсандивай. РикӀе дагълариз чӀехи муьгьуьббат авачир касдивай и рекьин четинвилериз давам гуз жедач. Я камерадивай, яни къелемдивай инра авай иервилер авайвал къалуриз жедач. Шагьдагъдиз илиф тавунвай инсандиз, ада дуьньядилай цӀар ягъанваз хьайитӀани, са затӀни акунвач. Имни кукӀуш, хвешила вилерал накъвар акьалтзава чи. Шумуд йисар тир чун и кукӀушди вичихъ ялиз. Кьакьан зурба руьгь кутунвай чак. Гъуцариз мукьва ягъиз тиртӀа. Тешкил авур экспедиция кьилиз акъатна. Лезги кьегьалри къе Шагьдагъра акуна. Вири дережада 4443 метр кьакьанвиле аквазва, им гьар касди гьунар туш, лезги кьегьалриз баркалла. Чи чил, чи халкь патал тӀалабунар авуна чна гъуцаривай. РикӀевай вири мурадар лагьана, бахтавардиз кьулухъ элкъвезва чун. Япара гъуцарилай къвезвай ванер ава. Чил хуьх, чӀал хуьх, тӀвар хуьх, лезгияр.